Yang baik dia begah mentang bid'ah Nabi hana riyu lagi nya. Walaupun hino hana begah matan hadis hilai. Yang jelas dari uraian yang gebegah oleh para ulama dari pertanyaan dan jawaban hino dapat kita pahami yang bahwa disunatkan membaca surat Fatihah setelah solat fardu. Nya dalam kitab I'anah naga begah sunat membaca Fatihah, sunat membaca qul huwallahu ahad, al-falaq, an-nas, ayat kursi yang sunat membaca tiap kali sehabis salat 5 waktu. Yang sunat baca. Su'ila radhiyallahu anhu, ditanyakan orang. Semoga ridha oleh Allah daripada orang yang bertanya. Soal jika kita ditanyai orang, dari apa ditanya? Daripada membaca Fatihah, kemudian daripada doa. Leh tamu doa, nak baca Fatihah. Lagi tanya leh baca doa kerot, apakah doa bersama ataupun doa amin tak baca tidrot. Nak baca Fatihah. Puduma Fatihahnya adakah sunat atau tiada? Ini pertanyaan. Habaq dalam doa ke Fatihah malam. Permulaan doa dengan puja. Olehnya selawat, hanya tambang dalam doa. Olehnya puja, olehnya selawat. Kabeh. Ke Fatihah malam. Ya. Apakah Fatihah itu disunatkan ataupun tiada? Juga saboh ada pertanyaan. Dan kebanyakan manusia apabila sudah membaca doa berkata ia al-Fatihah ila hadratin nabiyyi atau al-fulanil ghaibi. Adakah yang demikian itu sunat atau tiada? Dan kebanyakan lom habis dah baca doa nasid Fatihah hitanyo ke Nabi ataupun nasid Fatihah hitanyo tahadiahkan kepada urung-urung yang tahu yang tahadiah. Kan sering lagi nya kepada ila arwahi ahli hadzal baiti dan sebagainya lah. Sering kita hadiahkan surat Fatihah kepada arwah-arwah dum, kepada ruh-ruh. Nyan le lagi nyan, nyan kiban nyan. Jud pohana disunatkan atau tiada? Nyan ka. Maka dijawabnya bahwasanya membaca Fatihah mengiringi sembahyang 5 waktu itu baginya asal pada sunnah, yakni pada hadis. Membaca surat Fatihah setelah sembahyang 5 waktu nyo disunatkan atanya na lam hadis. Lagi biasa tanya kena zikir oleh baca oleh sembahyang kena baca Fatihah yang juga adalah disunatkan. Walaupun nanti untuk yang wirid yang lain lagi membaca astaghfirullah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahumma anta salam dan pada ikrek doa yang lain yang juga nawaridnya dan juga Fatihah baik dah begah nawarid nazid tanya orangnya dah begah Fatihah pada nawarid yang nawarid kan astaghfirullah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir dan Allahumma anta salam kanya mendam. Jadi ternyata membaca Fatihah mengiringi setelah sembahyang 5 waktu itu baginya ada asal, nadasar, nadalil pada hadis Nabi, yakni makna pada sunnah, yakni pada hadis. Berarti sama dengan sunnah. Hanya cuman ken baca Fatihah ada akhir doa nyo baca Fatihah mengiringi sembahyang fardu. Cuma wategekeun membaca Fatihah mengiringi sembahyang fardu boleh setelah sembahyang fardu tak baca Fatihah, boleh juga yaitu di sembahyang fardu tak baca doa. Habis tak baca doa, tak baca Fatihah itu boleh juga. Karena makna ji lu sembahyang tak baca Fatihah. Apakah doa ile baru Fatihah nyata mufhum dari uraiannya ataupun cit memang Fatihah laju itu boleh. Dan makna padanya zahir sebab adalah banyak fadilahnya. Batai gebegah nadali, batai gebegah dalam hadis bahwa sunat membaca Fatihah mengiringi sembahyang fardu nyan makna jih lahir yang lagi mufhumnya naju. Makna lagi mufhumnya boleh membaca Fatihah mengiringi langsung laju sembahyang fardu ataupun setelah membaca doa le sembahyang fardu. Debat akhir nak baca Fatihah. Sebab adalah banyak fazilahnya yang membaca akan dia pada kelakuan yang tersebut itu. Karena letak kelebihan membaca Fatihah
setelah solat fardu? Apakah mengiringi solat fardu atau setelah membaca doa, yang doa itu dibaca setelah solat fardu? Ya, kah? Yang tersebut itu. Nah, lagi yang kegebahannya ada kala dalam hadis benar tersebut. Maka tiada mengapa membaca dengan dia, bahkan tetapi sunat pula dikerjakannya. Jud baca angka leh sembahyang fardu dan jud baca leh baca doa, bahkan cik memang disunatkan. Jadi sama dengan jawab daripada pertanyaan Buno, apakah ada disunatkan membaca Fatihah setelah berdoa? Nah, sunat. Membaca Fatihah setelah salat fardu? Nah, sunat, sunat. Ini jawaban. Jadi yang kata puput yang betul. Nah, yang baik dia begah mentang bid'ah Nabi hana giyu lagi nya. Walaupun hino hana begah matan hadis hilai. Yang jelas dari uraian yang dipegah oleh para ulama, dari pertanyaan dan jawaban ini dapat kita pahami yang bahwa disunatkan membaca surat Fatihah setelah solat fardu. Ini dalam kitab I'anah naga pegah sunat membaca Fatihah, sunat membaca Qul huwallahu ahad, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi yang sunat membaca tiap kali sehabis salat 5 waktu. Yang sunat baca. Dan juga surat-suratnya menyertai mulazamah. Tapi kita baca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, 5 buah suratnya. Aci ke baca sabi-sabi. Berseringlah baca. Ada je lu sembahyang fardu nya tika pokok tanya. Dan waktu tak duduk wiri-wiri yang lain perbanyak atanya. Nyan insya-Allah gebi kelebihan dari Allah Taala membaca suratnya. Apabila naur sakit baca je 5 buah ayatnya, peruh lam i dengan seizin Allah Taala lebih sehat anaknya. Orang yang sakitnya. Apabila nak urung masru, insya-Allah dengan seizin Allah Taala gepupulih masru uji. Nya nak ragu ke surat Fatihah yang. Tiga kurung-kurung 3. 3 Fatihah, 3 Qulhu, 3 Al-Falaq, 3 An-Nas, 3 ayat kursi. Yang kurung-kurung. Semakin le terbaca semakin gen. Sebab je semakin banyak atanya terbaca nya menyatu dengan tubuh tanya. Iduk zikir yang bak tanya berempat kelebihan daripada bacaan-bacaan tersebut. Ajak zikir lain lagi nanti ji. Tapi itanya baik tujuan katanya nya ngajut tak pulih hurung kemasukannya baik benar dia dah baca. Jadi tujuan tanya dia dah baca ayat-ayat tersebut sebagai sunat untuk mendekatkan diri kepada Allah, sebagai amalan tanyalah, sebagai ibadat tu. Sunat membaca le sembahyang. Tak baca. Baik je tujuan tu. Kemasalah je tengah gebi kelebihan dari Allah Taala, nya nak masalah. Nya insya-Allah ya. Fir'aun disebut pada hadis, namun tulis dalam sebuah hadis. Bagaimana bunyi hadis tersebut? Malam ya yattaqin taganna bernyanyi, taganna yataganna, tafa'ala yatafa'alu, taganna ya yatagannayu. Malam yataganna, mana dah baca? Malam yataganna bil Qur'ani falaysa minna. Ya. Malam yataganna bil Qur'an falaysa minna. Si barang kata manta hanai melagu dengan Quran, maka jihkan daripada golongan kamu. Nya perintah Rasul mafhum jihna kan guyu baca Quran bermelagu. Nya makna melagu untuk baik tapi makna lagu lagi lagu bak katanya mungkin tu lain. Kiban maksud lagu hino. Nya hadisnya kena pegang. Bagaimana untuk mafhum hadisnya? Riwayat Abu Daud, yakni nyaho kau kagak pegang. Barang siapa tiada melagukan dengan membaca Quran, maka tiadalah daripada sunnah kami. Orang yang baca Quran dengan tanpa melagu, lagu draw ibak baca Quran, nyan adalah kendruh dari golongan gedanyo, kan dari sunnah gedanyo. Yang sunnah Rasulullah, agama yang dibalik Rasulullah, menyobak cara baca Quran bermelagu. Nyan dalam hadis le. Cuma yang jadi pertanyaan ente dan makna hadis itu bahwasanya Allah Taala sanya telah menggantikan kami daripada menyanyi jahiliyah yang terlebih kebaikan daripadanya, dan iaitu nyaho keuntuan. Jadi dalam hadis tersebut jadi kena pegah meno yo. Nyo kiban maksud daripada hinan gepegah dalam hadis yang melagu. Benar melagu maksud ji meno. Daripada tak menyanyi-nyanyi melagu-lagu jahiliyah, gantilah lagu tersebut dengan Quran. Yang ke Al-Quran sebagai lagu tu. Kan dah baca Quran berlagi lagu, lagunya, lagu je, lagu. Ana, lagu lagi lagu draw je. Irama lagi irama draw baca Quran.
Teman daripada tiap melagu lagunya yang je ke tradisi jahiliyah, lebih get katanya membaca Al-Quran. Lebih get taganto iaitu dengan membaca Al-Quran. Jadi kiban makna daripada lagu hinan nyaho ke makna aja. Dan iaitu makna lagu hinan membaikkan akan bacaan Quran, ya. Mengelokkan suaranya. Orang yang lagak tu gebaca Al-Quran dengan suara yang lagak, olehnya tentu saja tajwid hana rusak, nyan pahala raya li Allah Taala gebi. Hanya raya tak pahala nujuk oleh Allah. Cuman hai beria tentu saja. Karena dalam membaca Al-Quran itu bukan tidak ada unsur ria sebenarnya. Cuman getanya kadang dia baca Quran tiap pria ro. Persih lagi acara perlombaan kena. Perlombaan baca Al-Quran, perlombaan pokoknya perlombaan lah. Perlombaan berdalail yang sebenarnya bukan perbuatan ria ya. Perbuatan yang dianjurkan yang kan pegak perlombaan. Apakah tahfidz Al-Quran, tilawah, kalau dalam Al-Quran dia baca Al-Quran kan dengan cara tafadznya kan perbuatan ria. Cuma lah do manusia ria utai puput. Anak mencehnya musmayang pi ria aja. Memsedekah pi ria aja lain bab. Nya kan perbuatan ria. Makanya sangat banyak pahala orang yang membaca Al-Quran. Yang pertama sekali fasahah dalam membaca, yang selanjutnya dengan suara-suara yang merdu nyujai pahala. Ya, jadi makna hino ternyata mengelokkan suaranya dan mahzunkan dengan membaca Quran. Al-Quran yang wateta baca tersebut meresap orang dengarnya mahzun. Hazana kan gundah makna ji. Kan dah baca Quran tak klik baik salah. Ada dah baca doa kan berdak klik iji. Ngenta baca tersebut meresap sehingga gundah orang dengar. Nyaraya pahala tip. Nya lagi yang baca Quran. Baca Quran dengan suara yang merdu. Baca Al-Quran dengan meresapi sehingga gundah dia baca. Dan gundah orang yang dengar, sedih orang yang dengar. Nyo adalah lagian ke makna gi baca Quran yang geberah melagu pun. Ya, nya menan. Nya makna haznun. Haznun maknanya gundah. Artinya membaca Al-Quran dengan meresap sehingga putakeun dapat gundah kadang-kadang dengan bacaan tersebut. Hai meresap baca. Maka barang siapa tiada memperbuat akan dia dan tiada ridha ia dengan dia, ganti daripada demikian, itu nyanyi jahiliyah, maka tiada ia daripada kami. Rupanya yang maksud geyu baca Quran secara melagu, menyukhana baca Quran secara melagu, nyan berarti adalah kan daripada golongan umat Nabi Muhammad. Maknanya adalah hanggebi melagu-lagu lagi lagu jahiliyah, kegelantau tam lagu-lagu lagi lagu jahiliyah, geyu baca Quran. Ti barang kaso manteng haitem baca Quran. Hana rizai dengan Quran, tapi manteng galak lagi tradisi-tradisi jahiliyah. Nyokonyo umat yang bukan umatku kata Nabi. Nyahinan itu kan makna lagu hino kegelantau, geyu baca Quran bum lagu-lagu lagi mufum lagu bagdanya. Kanyan maksudnya ke gelantau lagu tu. Hai dah baca Quran, tapi dah baca Quran yang ke lagu-lagu lagi lagu leju. Kan lagu irama Quran tak salah. Menyu lagu yang baca Quran irama Quran boleh. Nah, jadi sama dengan daripada tak menyanyi-nyanyi yang hanapung faedah ti, nyan adalah gantau membaca Quran. Sedangkan menyanyi-nyanyi tersebut adalah bukan tradisi ataupun bukan sunnah Rasulullah. Ya, melagu yang jahiliyah. Ya, nyan badkah.